Kõik teavad Rein Rannapi laulu Jüri Üdi tekstile ühes väikses Eesti linnas. Kirjandusministeerium ajas selle loo jälgi. Ühes väikses Eesti linnas, kus minul on olnud hää. Selles väikses Eesti linnas, mille nimi on Otepää. Kui Rannap hakkas seda ansamblit tegema, ansamblit nimega Noor Eesti, no mida selle ansambli tegutsemise ajal, nagu nime ei nimetatud, oli lihtsalt ansambel Rein Rannapi juhatusel. Et siis oli maailmamuusikas oli Yesi ja Genesisi kõrgaeg. Ja noh, Rannap ka läks selle proge suuna ja vooluga kaasa. Ja see Otepää laul oli selles nagu repertuaaris, bändi repertuaaris nagu no, ma ei ütle inetu pardipoega, aga umbes nii, eks? Et selline lihtne laul ja esimese raksuga ansambliga, kui salvestasime, siis seda lugu ei salvestanud, sest Rannap arvas, et selle ei ole mõtet, et mis tast ikka, aga minul see lugu hakkas väga meeldima, siis ma käisin talle pinda, et teeme selle loo ikka kaara, et see on niisugune ilusa viisiga ja siis saigi ta, aga paraku jah, aeg näitas, et kõige rohkem pidas just ajale vastu see lau. Ühes väikses Eesti linnas, kus minul on olnud hää. Ja kui see laul meil korda läheb, ei meie kimpu jääb. Ema! Ema! Ise on vana ema! Isa tuleb paadiga! See oli nii ammu, aga see on meeles küll, ma olin ise juba üliõpilane. Tartus. Nii et ma koduasjadega nii lähedalt seotud enam ei olnud, aga Juhani seiklustele, tema rõõmudele ja muredele elasime meie vanemad õed kõik alati väga kaasa. Ja kui tuli see jutt, et Juhan saab filmi, Juss saab filmi, meil oli hea meel ja uhke tunne ja põnev ja mõelda, mis aeg see oli. Ja kui palju siis üldse Eesti filme tehtud oli ja mida see kõik tähendas. Filmine toimus sügisel Otepääl ja hiljem veel Moldaavias millegi pärast. Ega väga viga sellel elul ei ole. Koju tahaks ka juba tulla. Ema on seda asja juba ajanud ning ehk saan ka mina Moldaaviasse. Oleks tore küll. Massis saadeti osa tüdrukuid ära, kes liiga palju päti tegid, jõid ja ühesõnaga käitusid mitte sobivalt. Muidu on see Otepää korralik väike ilus linnake, aga provints on provints. Muidugi arvatavasti filmigrupp elas hotellis või võõrastemaja. Võõrastemaja ju ikka oli seal Otepääl. Aga kuna emal oli oma kodukoha või noorusaja nuustakuga Otepääga, ju tugevad seosed, siis muidugi ema teadis, tundis seal inimesi ja arvatavasti ta ise omal tahtel korraldas nii, et tema koos siis selle filmis mängiva pojakesega elab oma tuttavate juures. See maja kuulus kahele õele, Adele ja Olga Väljanile. Põhiliselt elas siin Olga, kes aga Adele oli elukohaga Tallinnas, aga ta käis ka igasuve siin ja maja oli neil kahe õe peale, kahe peale. Tol ajal oli see maja pruuni värvi, muidu sama suur, ainult teine korrus polnud välja ehitatud, oli pööning, nagu lauluski räägitakse, et naiste pööningu hõngu. Maja pööningul tuttav naine hoiab talvel ka sügisel õhna. Mul on mingi niisugune mälestus, et oleks olnud juttu, et seal pööningul olid õunad, et seal hoiti õunu. Võib-olla, et see kujund seal hoiab talvel ka suvesid ja nii edasi. Võib-olla, et sellel on mingisugune keeruline seos sellega ka. Ma ei oska seda öelda. Aga ma arvan, et see õhkond või et see seiklus, see miljöövahetus, et see oli hea Juhanile, et tal tõesti oli seal hää. Mina mõlemaid tunnud.